Сахьихь Тирмизи чохь деана-кх. Цхьа къонах веанера вайн пайхамарна тӀе, Делера салам-маршалла хилла цунна, цо элира-кх: «ХӀай АллахӀан элча, цхьа дика хӀуманца весет дехьа соьга», – аьлла. Вайн пайхамаро шена весет дан лууш вара иза, Делера салам-маршалла хилла цунна, и бахьана долуш ша ялсамане гӀур волуш, жоьжахате хьалха а вер волуш. Вайн пайхамаро весет дира тӀаккха цуьнга, Делера салам-маршалла хилла цунна, хаза хилла долу, доккха хилла долу весет. Элира-кх цо цуьнга: «Хьан мотт дӀа ма болийла-кх АллахӀ хьехош Ӏеда болчеран». И бохург хӀун ду? Даимна АллахӀ хьехор тӀехь хуьлийла хьан мотт бохург ду-кх, веза сийлахь ву иза. Вежарий, йижарий, цундела адамо АллахӀ дукха хьехийча, АллахӀ Дала кийра шорта бо цунна, къиношна гечдо цунна, юьхь нуьре йо цунна, и ирсе варцахь рицкъ ло цо цунна, дуьненахь, эхартахь. Цундела ахь АллахӀ хьехийча, хьайн машен тӀехь, хьайн цӀахь, балха тӀехь, массо а хьолехь, АллахӀ ирсе ма во хьо дуьнен чохь, эхартахь. Ас кхин а весет до-кх шуьга АллахӀан уггаре дукха дезаш долу дешнашций: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» бохуш долу. Ас доьху АллахӀе со а, шу а дар, ша дукха хьехинчарех, шена шукур динчарех, يا رب العالمين. Амин, алийша массара.